Aduh. Kasian bener ini cewek. Udah cakep. Diselingkuhin lagi. Parah emang. Tidak. Ya pusing bocah ngapain sih tuh? Eh lu, sedih amat Lu kelihatannya. ngaget-ngagetin bahaya. Ya lu ngapain ya? Kenapa sedih banget ya? Ini gua ngeliatin bocah nih. Kasian bener cewek. Siapa? Ini udah cakep-cakep diselingkuhin, buset. Apaan Parah siapa bener. sih yang selingkuhin? Ini YouTuber Ngapa? Yang itu yang diselingkuhin. Selingkuhin bagaimana? Diselingkuhin sama cowoknya yang lagi Oh. tren. Tren tuh di YouTube. Kalau ngomongin selingkuh mah gue juga dulu pernah diselingkuhin. Nah, sedih banget lu kagak. Dulu gue diselingkuhin, lu kagak kasihan sama gue. Buset, giliran orang lain lu kasihan. Kapan? Sama mantan gue yang ono diselingkuhin. Nah, ya lu kagak kasihan, tapi nih ya. Ya. Sekarang gua nggak bisa diselingkuhin lagi. Lah, kenapa itu? Gua nggak ada yang bisa diselingkuhin gua. Kok bisa? Ya iyalah, orang gua kagak punya pacar, jadi nggak bisa diselingkuhin. Buset, lu deh. Gua sambit lu. Lah, bubar ya lah, bubar, bubar, bubar. Kagak jelas, lu masuk lagi lu. Bocahnya ah. Tai.